Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала Амилаҭтә библиотека ахыбраҿы имҩаԥысит абаҩхатәра ду злаз аԥсуа поет, аиҭагаҩ Виачеслав Читанаа диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз арҿиаратә хәылԥазы. Виачеслав Читанаа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы рнысымҩа иазааигәоуп иара инысымҩагьы, избан акәзар, аԥсуа қыҭаҿ диит, Аҟәашь ақыҭаҿ. Аҟәатәи ашкол-интернат далгеит, уи нахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аусура далагеит, аԥсуа интеллигенциа аӡәырҩы рзын академиаҵас иршьоз амилаҭтә газеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны. Аредакциаҿы шықәсқәак аус аниу, ҳәарада, арҿиара знапы алакыз апоет дизҳалар акәын, «Аԥсны аҟазара» аредакциахь аусура диасит, абра уаҭахуп, уҳавагыл ҳәа иаҳәаны, убыс иҟалеит уахь ииасра. Аха уи мацара аума, Виачеслав Ҷыҭанаа иԥсҭазаара зегьы, иқәыԥшра, аҳҭнықалақь изладҳәалаз ала, еснагь ҳажәлар, ҳинтеллигенциа, ҳаԥсуара, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иадҳәалан ицоз апроцессқәа ижәдыруеит еснагь, иара аӡәы ҳәа еснагь зехьынџьара дыҟан. Аинтернат данҭаз нахыс урҭ ахҭысқәа дызлахәымыз акгьы ыҟаӡамызт. Аибашьра ҟамлар анаму, ҳажәлар ашәарҭа ду ианҭагыла, дасу иара иҭыԥ ааникылар акәын. Аблокада иҟаз, аинформациа Аԥсны иалҵны ацара аамҭа аныцәгьаз аамҭа азыҳәан шәара шәазхәыц, иара иҩызцәа аимадарақәа имаз ихы иархәаны аҳәаанырцә еицырдыруа BBC арадио акорреспондентс дрыдыркылеит, Аԥснынтәи даараӡа лассы-лассы ажәабжьқәа ишьҭуан, уи зегьы, ҳәарада, амҽхак шаҟа иҭбааз жәдыруеит, иналкааны иуҳәаша ируакуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба иҿцәажәара аибашьра ҳанҭагылаз аамҭазы. Ԥсабарала апоет илаз аҟыбаҩ ихырхәаган илирикаҿы. Схәыцра ахы сҭарԥа, саатәеит сеиқәышьшьы, игәхьаазгоит, аха ишԥа, арҩаш кнаҳа абжьы. Иснарбон аҵас, иԥон уи хланҵы, аԥсҭазаара ашәаҵас иазынхарц азы. Сгәы аҳәон аҵабас, арҩаш кнаҳа абжьы, егьсыхьуам, мап, зынӡас. Ишәыцызаргьы шьыжьы. Мап, сцаӡом хара, ишәыцзаауеит сыԥсы, ишсыцыз еиԥш ара, арҩаш кнаҳа абжьы. Сышьҭақәа Алдо аӡаӡа ирыӡнышуп, сныҵалеит ԥшьаала, сбаҳча ишәҭышуп. Лакәуп, иссируп аԥсабара злашоу, иахьабалак мрашәахәоуп, Аҟәа иҭаԥсоу. Раԥхьатәи ашәҭқәа иахьа ипытит, ашәҭ ҭыҵқәа рфҩы хаа аҳауа арԥит. Аԥҭақәа хым, ажәҩан иаҵәоуп, аҵар ҷырҷыруа изҿу жәаҳәароуп. Сыҵоуп абаҳчара, сгәырӷьоит сара, амрагьы жәҩанынтә иаҿуп аԥхара, иасуеит иҟәандаӡа аԥша лазыхәхәа, иахьа сгәы насыԥла иҭәуп ихыхәхәа. Аӡыхь. Абахәра аҩыҵаҿ ашьацра аныԥхьаҳәа, ицхәраа инеиуан аӡыхь хәыҷ ахьхьаҳәа, избон сара ссиршәа ҿамҩак санаҿыхәа, сгәы аҿыцит, сшьамхы арҵарит, даараӡа исыхәеит. Иуадаҩуп ҳәа схьамҵит сымч хәыҷы ныхны, амаҷ акәын исҭахыз, исыцхраан, снымхеит, снықәгылеит амыцхә, иаҩсацәам абахә, уи аӡыхь хәыҷ сахыҽхәо, исҳәоит сара аӡбахә. Иажәеинраалақәа ирнубаалоит иҿыцу астиль, аԥсуа бызшәа аҵаулара. 70 шықәса ихыҵра азгәаҳҭоит ҳәа ансарҳәа нахыс убарҭ агәалашәарақәа срылоуп. Иҩымҭақәа ибзианы издыруеит ҳәа ус сгәы иаанагон. Аха еиҭа ҿыц нас еиҭанарыхәаԥшыр, исзымдыруаз даара ирацәоуп. Абра шьҭан исхашҭыр ҳәа сшәоит, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Валентин Коӷониа. Абри ашәҟәы аԥхьажәа зҩыз Валентин Коӷониа иеиԥш аԥхьацәа зегьы, иаԥхьахьоугьы, иаԥхьараны иҟоугьы, иахьагьы уаҵәгьы убас еиԥш аилкаара ҳаман ҳҟалозар, усҟан ари дыҟан, дыҟаҵәҟьан, поетын. Апоет абзиа, апоет ду, ус ҳашьцылан ҳауп ҳара, ари деиҳауп, ари деиҵоуп ҳәа, аспорт аҟны ус ҳамоушәа, ус ҳцәажәоит. Поет ма дпоетуп, ма дпоетӡам. Еиҳау, еиҵоу ҳәа саӡәгьы дсыздырӡом. Ус уалагар, иарбану, егьырҭ ҳпоетцәа зламцәажәац темала ус уахәаԥшуазар, акагьы ыҟамшәа убоит, аха уҽагәылахалан иҩымҭақәа уанрыԥхьалак, уи иара иибаз ауп, уаҳа ҽаӡәы ибараны дыҟаӡам, уи еиҳау, еиҵоу ҳәа ҳәашьагьы амаӡам. Дуаҩы лашан дынхеит ҳгәалашәараҿы, дуаҩы лашан дынхеит. Абри Вова иҳәон уажәраанӡа, апоетын, апротокол дықәныҟәаӡомызт, аԥсҭазаараҿгьы поетк иаҳасабала акәын ихы шымҩаԥигоз. Егьа умҳәан, ари ҳара ҳаԥсҭазаара, аԥсуа ҳаԥсҭазаара убыс еиҿкаауп, ирацәоуп ауаҩы дҿазҳәо. Уи акультура ус иаӡбыз акоуп. Ҳара уажәы акультура ҳаҿагыланы ҳазеибашьуам, аха апоет ихы ахақәиҭра аимҭар, ауаажәлар рыҩныҵҟа иҟоу абарҭ аԥҟарақәа ирҭагӡаны ддәықәлар, усҟан уи дызпоетхаӡом. Апоет иаанаго уи акәӡами, ҳабла иабо мацара акәӡам иҟоу ҳәаны иаҳирбоит. Абри ҳабла иабаз, зыгәра аагаз, ҳабла иабо мацара ала ҳныҟәо ҳалагар, даара угәы канажьуеит аԥсҭазаара. Зынӡаск угәы ахнаршәоит. Иарагьы убри ахьаа иман. Аӡәы иҳәахьеит, исгәалашәом изҳәаз, ааи, исгәалашәоит изҳәаз. Ортега и Гассет ҳәа даан, Испаниатәи афилософ, убыс иҳәахьеит: «Жизнь — это выстрел в упор». Ауаҩы диуеит, иаразнак аԥсҭазаара ахы игәыднаҵоит, ахыкәала игәыднаҵоит аԥсҭазаара. Избанзар, уажә ҽакахьы сиасуеит, аха убри аҩыза афакт шьақәдыргылеит аҳақьымцәа. Абри ахосписқәагьы ҳәа заџьал ааны иахьышьҭоугьы, рыԥсымҭазҵәҟьа, шамахамзар зегьы жәак акәзаап ирҳәо. Сан. Иан лымгәарҭа данҭаз дыхьчан, уи акәын џьанаҭ. Аԥсҭазаарахь данцәырҵ, аԥсҭазаара ахыкәала игәыднаҵеит. Убри ахыкәала иаҳгәыднаҵаз зегьы еиԥшны ирнырӡом. Апоет ҽакала иныруеит. Ари ауаҩ длахҿыхын, дуаҩы лашан дынхеит, аха еснагь са убыс дызбон, избанзар данхәыҷыз аахыс ҳаибадыруан Ԥақәашь. Нас аинтернат аҿы са сеиҳабын, аха аинтернат аҿгьы ҳаихьӡеит. Иблақәа еснагь хьаак рхын. Уашьҭахьҟа хьаак рхын. Уи хьаа иаанагаӡом зынӡаск сашьа иоума, саҳәшьа иоума, сыуа иоума, сҭах иоума, уи аԥсҭазаара дахәхьан, избанзар, аҟазаара, адунеи аҿы ақәзаара ахьаа ӷәӷәа ацуп. Аха убри ахьаа ӷәӷәа мацара ауп иҟоу ҳәа уанхәыц, усҟаны уагьиашаӡам, усҟан анцәагьы дыӡуеит, усҟан апоезиа ҟалашьа амаӡам. Ԥхыӡ дызбеит уи сҩыза, дыццакуан, иааигәа снеирц сдәықәлеит, аха имуҵәҟьеит, уи дсымбеижьҭеи даара дсызгәыкуан, уажә акәиц еиԥш аарлацәа даахыҵҟьеит. Ах, сыԥхыӡ, усымпыҵҵәраан уцаӡеит, исызгәакьаз сҩыза уаҳа дсанумыжьит, мап, уи ԥхыӡӡам, аԥхыӡ са исымбаӡеи, сҩыза бзиа, сихьымӡарц уа саанужьит. Сҩызцәа игәыӷуа исзыԥшыз, еиқәтәаз сгәеисыбжь шышәныҩуа, исзымҳәаз ажәа сгәы иҭашыз, сызхьымӡаз сашәала сышәҵәыуа. Виачеслав Чиҭанаа. Шықәсқәак раԥхьа иуцәыӡыз уҩыза гәакьа иҟамзаара иаҳа-иаҳа иуныруа ианалаго, уи уааигәара уаҳа иԥсы ҭаны дышзымгыло мчыла ухы агәра анаургалак ауп. Уи агәаанагара уара даара акыр уаҿагылоит, унԥан иуқәужьлаӡом, аха зегь акоуп, ани узықәгәыӷуа гәыӷра ара ахәыцба иаҳа-иаҳа иумпыҵанҵәоит. Раԥхьа уи ибжьы уханаршҭуеит, нас иччаԥшь, аҵыхәтәан иҟазшьа. Уаргьы иумбаӡакәа, иара игәалашәарахь узго амҩахәасҭақәа уцәыӡуа уалагоит, урҭ ашьац рықәиаауеит, адәы ԥшӡа еиԥшнатәуеит, аиҩдырара уцәыцәгьахоит. Уи ибзианы иугәаладыршәоит апоет ицәаҳәақәа. Агага ԥшшәеиԥш, ихыгагаауп адәҳәыԥш, иашәызшәоуп ашәшьы, ишыҟоу уажә аԥштәы, уи цқьа ирыԥхаӡам, амра иацшьыжьӡа, уи аныҟәцәаа кашьит, адәҳәыԥш агәы хәашьит. Виачеслав Ҷыҭанаа игәалашәара ҳхы змырԥсаауа, иҟазшьеи иуаҩреи ҷыда рнаҩсангьы иҟоуп ипоезиа, зыбжьы рдуны имцәажәо, аха иаҳәо угәаҟынӡа инеиуа, знык угәы ианҭала, акыраамҭа уоунамыжьуа, шәахәа хаак уахьырԥшны узгало ашәаԥшь ԥшӡа ахькыду аҭыԥ аҟынӡа. Абар уи ирҿиареи, иара убасгьы ижурналистикатә уси дышрыхцәажәо иҩыза апоет академик Владимир Занҭариа. Иажәеинраалақәа зегьы профессионалтә ҩаӡарала еиԥшым, иҟоуп иаҳа иқәҿиаз, иқәымҿиаз, аус злоу, иҟоуп агәаӷь, арыц. Аибашьра ҟалаанӡа Слава Ҷыҭанаа аус иуан ажурнал «Аԥсны Ҟазара» алитературатә усзуҩыс, убраҟагьы илшаз даара ирацәоуп. Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа ҵабырг аарԥшра иазкуп усҟантәи аамҭазы иара еиҿикааз егьырҭ актуалтә материалқәа зегьы, иара ажурнал аҿгьы, апрессаҿгьы. Абар уи иажәеинраалақәа иреиӷьу ҽакы. Иҵәыуоз асаркьалбжьы ҳарҿыхон ҳарҭ шьыжьла, уи еснагь иҳалабжьон ҭынч шәынха-шәынҵла, раԥхьаӡа уи игәнызкылаз дҳацын апоет, иҟалаҵәҟьаз шыҟалаз анаҳдыргьы имҳәеит. Ҳусқәаҵәҟьа ҳархашәалан, ҳзыҟамлеит мышкгьы, уи еснагь дҳахӡыӡаауан, даҳхылаԥшуан зегьы. Аԥсуа шәҟәыҩҩы ақәрахьымӡа Виачеслав Ҷыҭанаа алитературатә биԥара ҿыц рдоуҳатә ԥшаарақәа рҿы ироль акыр иӷәӷәан, иахьа уажәраанӡагьы еицакра амамкәа иаанхоит. Гәалашәарада зегьы ижәдыруеит, акагь ҟалаӡом. Аамҭа, аԥсҭазаарагь зыҟалом, апоезиагь зыҟалом, апрозагь зыҟалом, аҭоурыхгьы зыҟалаӡом агәалашәара, аха агәалашәара уаҩырц азыҳәан иугәалауршәо ыҟазароуп. Ауаҩы дугәалауршәозар, дызлаугәалауршәеи рацәаны иҟазароуп. Уи аӡәгьы игәы иалымсааит, аха зны-зынла иҟоуп ус, џьоукы, иреиӷьны агәалашәара уаҩырц уҭахуп, аха иугәалауршәогьы угәалашәаӡом. Усгьы, да. Слава Ҷыҭанаа итәы схәыцуа салаган, уахынла, амыцәадара ҳәа ак ҳамоуп, ҳабыргцәахо ҳаналага, асааҭ 12 аныҟаз узлацәшәои уара, ари адунеи аҿы ана дронқәа каҳауеит, ара акаамеҭ ыҟоуп. Иҟауҵари, апоезиахь уахьчароуп, уаҳа узыхьчои? Бзар, са, ара, адәахьи аахьи еиҿагылоуп адунеи. Са убри сазхәыцуан абрахь санаауаз, ҳзыхьчои ҳара? Иаҳҳәап, анцәа иумҳәан, макьана анцәа илԥха ҳаман ҳааиуеит. Ҳбызшәеи ҳпоезиеи ҳахьчароуп, аха иара ҳахьчароуп зны. Убри убысшәа баша исҳәаӡом, убранӡа инеины иҟоуп абри акатаклизм егьи ҳәа ззаҳҳәо. Амилаҭ маҷқәа еиҭах абри убранӡа ҳнанагеит, ҳбызшәеи ҳкультуреи ҳҭоурыхи ҳмыхьчар акымзарак ҳшамыхьчо аадыруа убри ҳазхәыцроуп. Уахь ҳхы ҟоушәа избоит сара. Иахьа Славик Ҷыҭанаа ипоезиа ҳалацәажәон, апоетцәа еиуеиԥшым аҟазшьақәа рыман. Иаҳҳәап, аурыс араӡнытә шәышықәса изшаз Серебряный век аҿы. Иаҳҳәап, Бальмонт икалашәа даан иара. Абри Ходасевич ибзианы иҩхьеит, Бальмонт итәы, Блок иԥсра зыхҟьаз егьыс ҳәа. Ани ҳара ашколқәа рҿы иаҳдырҵон, усҟан апрограммақәа ус иҟарҵон, хыхь-хыхьлатәи. Бальмонт ҩынтә раҟара иҽишьырц далагахьан, акаамеҭқәа ихигахьан, аха дагьпоет дуун, дагьеиҭагаҩын. Аха апротоколла рхы мҩаԥыргаӡомызт. Уи акалашәа иаан дара. Блоки Андреи Белыи реизыҟазаашьақәа даара интересуп. Са изхысҳәаауа абри зегьы, Славик Ҷыҭанаа, иԥсаҭа бзиахааит, иԥсы сакәыхшоуп, акалашәа даан. Абас абри, абра, абас, абас ҟарҵеит, абас рҳәеит ҳәа апротоколқәагьы дықәныҟәаӡомызт. Дпоетын, поетын азыҳәан, иара ишиҭахыз даан, ихы дақәиҭын. Зныкыр абрахь акы рҳәеит, арахь акы рҳәеит, хьаас имазма? Нас иара ипоезиа, са ишеилыскаауала, агха сыхьуазаргь ҟалап, аха ҳара ҳаԥсуа поезиаҿы уи Аҵнаригьы Аншбеи иазгәарҭахьеит, саргьы џьара акы зыҩқәахьеит, апоезиа 60-тәи ашықәсқәа рышьҭахь хәыҷык абри агәарақәа рҽааиҟәыҭхан, нас џьара ишеиԥыло еиԥш, абасшәа ахырхарҭақәа ҟалеит. Ара Гена дахьтәоу исҳәаӡом, Гена иара иалеигалаз астильтә ԥшаарақәа, Агәагәуа ицәыригаз апрозаҿы. Апроза, апоезиа, урҭ литературак ами идырҿио, аҿыцрақәа, ахәыцра, асинтетикатә сеидру аҩбагьы аныҟоу, ахәыцратәи, ацәанырратәи аныҟоу, убырҭ зегьы-зегьы цәырҵит. Макьана инарҭбааны ахәшьара амам, аха алитература даара аҽышьҭнахит ҳара, иҟәнаҳшьартә ҳаҟаӡам. Ҭоурых дук, ԥышәа дуӡӡак аманы иҟаӡам ҳаԥсуа литература. Зқьышықәса иаҿын алитература дуқәа рырҿиара. Ҳара ҳлитература, уи понятие такое, ус еиԥш еилкаароуп, спрессованное время ҳәа ахьӡуп. Абанҭ зқьышықәсала изҿыз аурысқәа, афранцызцәа, Италиаа роума? Ҳара ҳлитература раԥхьа иаԥшьызгаз Дырмити иареи иарӷьажәҩацәеи ирбеит, уаҳа ԥсыхәа шаҟамыз. Уара, 20 шықәса рыла раԥхьатәи апрофессионалтә жәабжьи апрофессионалтә жәеинраалақәеи Дырмити Иуеи ирҩыз 150 шықәса раахыс ԥсахра амоуӡеит, атәым жәҩан аҵаҟа шәахәаԥш, џьаракыр еиҵахома, иаҳҳәап, сахьаркырала атәым жәҩан аҵаҟа аҽак иаҵахома? Мамзаргьы Иуа Коӷониа иаҳа аамҭа-аамҭа ҳәа ииҩыз. Ианбеиҩи, иаргьы 24 шықәса ихыҵуан, иара алитературагьы ихыҵуазеи 20 шықәса, аха иашоуп, афольклор дугьы ҳаман, зегь ҳаман. Аҵла гәаҩа ҳҭымиааит, нахьхьынтә иаагон, аха афольклор аҟынтә алитературахь аиасра ус имариаӡам. Егьырҭ алитература дуқәа аԥышәа ду змаз шәышықәсала уи аиасра апериод иақәдырӡит. Ҳа ҳҿы иҟалеит, ус акәзар, доуҳатә мч дук рымоуп ҳаԥсуа жәлар. Дырмит иҭаххеит ҳәа, ма Иуа иҭаххеит ҳәа иҟалозма, ажәлар ирымамызҭгьы уи аҩыза доуҳамч. Убри анцәа иумырӡын. Слава Ҷыҭанаа убырҭқәа зегьы-зегьы ипоезиа ианыԥшуа избоит, ишәҟәқәа ҳаидархәаԥшуан шәызегьы абри абжьарак дыгәхьааганы ҳиԥхьон. Избанзар, иажәеинраалақәа рҿы иубоит, уи абрахь мацара медитативная лирика ҳәа изышьҭоу абри ахәыцра мацарахь дымцаӡеит. Уигьы ыҟоуп, абри Баграт Шьынқәба итәгьы ыҟоуп, Алықьса Гәыгәуа идоуҳатә дунеи уигьы ахылҟьаҿылҟьақәа убоит, абарҭ ахырхарҭақәа рыбжьарак иԥшааит аӡыхь еиԥш. Нас иара ихатәы бызшәа, ихатәы стиль, шьҭа ишьапы дықәгыланы дыҟазҭгьы уи астиль, иҵегь инарҭбаан ҳалацәажәо иҟалон, аха рацәак шеимырӷӡазгьы, иахылаԥшхәуа зегь акоуп, иаҳирбеит, ари са споезиоуп, ари са слирикоуп, ари сара истәуп ҳәа. Славик Ҷыҭанаа аӡәгьы диеиԥшӡам. Виачеслав Ҷыҭанаа имимхӡеит акагьы ауаҩрагьы, иара убас абаҩхатәра дугьы. Уи даара лассы-лассы иуԥымло акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара дызлыҵыз аҭаацәа убриаҟара иҭаацәаразуп, иҭаацәа бзиоуп. Убас дыҟоуп иара, абри аӡыхь еиԥш, дыцқьаӡа. Ипоезиа, Виачеслав Ҷыҭанаа ипоезиа ари даҟьа ҿыцуп. Цқьа ҳара иаҳзаамыртыц макьана. Даҟьа ҿыцуп аԥсуа поезиаҿы. Иара аԥсабара пеизажтә лирика шәҳәон, иашоуп, сақәшаҳаҭуп, аха уи уиаҟарагьы пеизаж лирикаӡам. Ауаҩы иԥсабара алирикоуп, иашазын. Убыс сгәы иаанагоит сара, абри аиҿырԥшрақәа, иара аԥсабара асахьақәа рыла, иара игәалаҟазаара, иара ихәыцра, иара ихьаа убарҭ рыла иааԥшуп, убыс сгәы иаанагоит. Иара ипоезиа беиоуп, ҳАԥсны аԥсабара шбеиоу еиԥш ашәыгақәа рыла. Иара дпоет ҿыханҵаҩуп, дсахьаҭыхҩуп, ажәа сахьаҭыхҩы. Слава Ҷыҭанаа ари дпоет романтикуп, дпоет лирикуп, дпоет философуп. Слава Ҷыҭанаа иеиԥш иҟоу, Даур Занҭариа иеиԥш иҟоу, шаҟа рхыҵи абарҭ ашәҟәыҩҩцәа? 49, 48 дырҭагылан Даур Занҭариа. Абарҭ рҩызцәа поетцәа рҭыԥ ҭацәуп, урҭ аӡәгьы изхарҭәааӡом. Урҭ ираӡазҭгьы, ҳара ҳаԥсуа литература, ҳаԥсуа поезиа иаҳагьы иҵаулахон, иаҳагьы амҽхак ҭбаахон. Избан акәзар, арҭ зегьы аӡәаӡәала Анцәа ирылаиҵаз ус баша-маша ирылаимҵаӡеит, ҳара аԥсуаа ҳмаҷҩуп, аха дарбанызаалак миссиак ныҟәигоит. Аӡәаӡәа ҳаҟоуп. Ҳара, убыс сгәы иаанагоит, акалашәа шәымбан, абас ахырхарҭа, направление дук иацу ауаа ыҟаӡам. Ахырхарҭа цыԥхьаӡа аӡәаӡәа ханы игылоуп. Ҳара даара даҳзааигәан Виачеслав Ҷыҭанаа. Ара илафны исҳәар сылшоит, Слава ииҳәаз иҟоу гәындароуп ҳәа, иара дыҟанаҵ акәын гәындара анаҟаз, уажәы иҟаӡам. Ижәбазар акәхап. Уажәы гәындадароуп араҵәҟьа иҟоу. Игәашәҭеит, игәашәҭеит. Ахаан исхашҭуам. Иара дычмазаҩхахьазаарын. Аҭел дысзасит. Иҭыҵит убысҟан ашәҟәы еицырдыруа арежиссиор, актиор, апародист Мераб Ҷыҭанаа изкыз, ҩ-дунеик рыбжьара захьӡыз. Нона илдыруеит зегьы-зегьы. Убри дахьышьҭаз ихчы иаҵан ҳәа сарҳәеит. Акакала ажәеинраала цыԥхьаӡа дазааҭгылон. Иара ауаҩы ицара иазкын, ауаҩ иҟамзаара иазкын, ахьаа иазкын. Убри убриаҟара изааигәан, нас ус иҳәеит, ҳшыҟоу бдыруама ҳара Ҷыҭанаа, ҳара ҳмаҷҩуп, аха ҳара зегь раҳа абаҩхатәра змоу ҳауп, иҳәеит. Иашоуп, сҳәеит, сара сақәшаҳаҭуп, иашоуп, аха ииҳәаз ажәақәа иҭаҩны сгәы иҭазҩит, аха иҭаҩны исыман дызҳәо даҽаӡәы имҳәаӡац. Издыруада иара иԥсҭазаара, иара ихьаа, иара ицара инарҳәозҭгьы? Ауаҩы имоу анасыԥқәа зегьы иреиҳазар ҟалап агәалашәара. Агәалашәара лашарала ианҭәу, ауаҩы анцәа иҿаԥхьа иреиҳау аҳақ наигӡозар акәхап. Иҟоуп убас еиԥш апоетцәа дуқәа. Рцәаҳәацыԥхьаӡа, дара рыԥсыԥ ашьҭыбжь ануаҳауа, ргәашьҭыбжь ануаҳауа. Иҟоуп убас еиԥш апоетцәа, уанрыԥхьо, ублақәа хҩаны урышьҭалан уцар уҭаххо, зыгәра уго анцәа иеиԥш. Избанзар, зегьы рқәашьымзар ҟалап аԥсҭазаараҵәҟьа агәашьҭыбжь анҵара, аиҭаҳәара. Ус еиԥш излахьынҵаз дыруаӡәкуп сара хаҭала, сара сзы, Виачеслав Ҷыҭанаа. Ауаҩрагьы, абаҩхатәрагьы, агәыцқьарагьы, аламысгьы, аԥсҭазаараҿы зда ԥсыхәа ыҟам аԥҟарақәа ирхымсыз, иныҟәызгаз аҵыхәтәанынӡа, аҵыхәтәантәи аԥсыԥ ашьҭыбжь аҟынӡа сара сзыҳәан Виачеслав Ҷыҭанаа иоуп. Ҳаиҩызцәан. Ҳаиҩызарадагьы апоетк иаҳасаб ала зхы ӡырымгаӡакәа, зажәеинраалақәа ибжьы меиҵыхӡакәан ирыԥхьоз. Аха абни ииҳәаз анаҩсан иаҳа ахьынхоз, иаҳа агәыбылреи агәамчи ахьыҟаз абри иҿымҭреи иара иажәеинраалақәеи рыбжьара акәын. Виачеслав Ҷыҭанаа сара сзыҳәан ари аԥсуа Лорка диҩызоуп. Сара сзыҳәан иажәеинраала цыԥхьаӡа иреиӷьу аԥсуа лирикатә жәеинраалақәа шәҟәы ҭсыжьуазар, исзаанмыжьыр ҟалап еиҳарак ижәеинраалақәа. Избанзар, Виачеслав Ҷыҭанаа ихы ӡырымгаӡакәа ишедевру ажәеинраалақәа ҳзынижьит. Сааԥсазаргьы, сыԥсы еибамкит, знакы самкит, снапы самкит, усыцхраа, сымит, нас сымшьызма, сымҩа здырит, сааԥсазаргьы, сыԥсы еибамкит, знакы самкит. Иухьзысҵоит, сҩыза, сгәыла, сашьа, саҳәшьа, сыԥсы угәылоуп, сзаԥыҵлоит, мап зынӡа, уара уакәзар, лахьынҵа. Слава иҩызцәа абжьааԥнеиԥш иахьа дзырмацәажәозаргьы, уи иажәа аҭыԥ аанныркылоит адунеи иазаанижьыз иажәеинраалақәа.